So hello friends, taisa haino hai norokno ani vlog o lamsogo, and jotono tei waisa dibor kaham. Tini chwng Telamura thana nai tongo, ani logi tongo dara, ani koini bwkla dara, hwnkhe bo bai thanai, and tabuk Sepri o sopaijak, o jaga o bo bai malaiwi, and Telamura o kisa kam tongo tini, hwnkhe ah jaga o rest thanai. And tini tangwi ang nokni hoite vlog khailiya hwnkha hwnkhe, tini actually mane ani nok mang bar bar aswk phunuknani, just norok nainani selejak khna, hwnkhe orono hoite tini ani vlog suru wngo. So telam tini ang sokpaijak Sepri o, eko yang norok nugwi mankha road twi kwbangma gari lai tongo. And tabuk oro thangwi ang bwchai tong hwnkhe yang o application kisa painani nai tongo. Bank o kisa, bank bai lock wngwi, so amono kisa mwthangnani bagwi hwnkhe application pai twlangnai oro. And paimani yagulo Telamura thangwi bank o hapnai. So omo hai tinini je hwnkhe norokno tini Telamura bazar o kisa explore khai phunuknai ang. So naigena bomo hai wng thangwi jodi somoi rok mankha ang Telamura bazar o beraiwi norokno explore khai phunuknai. Hwnkhe jotono kaham tongna hwnwi uansugo, and so, Okay. Xerox singla he? Xerox no ta. Xerox bai wngno ba? Wngo. Ha? Wngo. Ang xerox no ri ble. Ani wngphuru. And chwng tak khalainai, yango tongo ani dara iko. First time ani vlog o phai tongo. Hwnkhe chwng tak Telamura thangwi teisa norok bai malalainai. And let's go. So norok kisa journey ba thangtani o kisa enjoy khaidi. Hwnkhe aro thangwi teisa norok bai malalainai. And aswkno. Gari rok bo. Ang ulta pulta wngkha omo le. So finally, dolok, tabuk phaisok paikha Telamura o, and Tripura Gramin Bank yang saka no swijak no khna. And tabuk oro hapnai. And habwi o jaga o just o jaga o wngkha bo khai tongo. O jaga o bike ni wngkorok bo khaio. Bike ni kagoj rok. And dara khai to ayang saka thangkha na. Bono se swlabliya, just thangnai gana ayang saka o. Bung hai. Ne ha. Ang ayang no swnai tei. So, o bisingo dogan tongo, o bisingo ayang dui tala saka o. Iko ayang Tripura Gramin Bank. Ayang soja thangkha hwnkhe, ayang hwnkhe bike ni bagwi license rok khaina hwnkhe ayang bo norok khaiwi mano, oro khaiwi. So, o bisingo tabuk hapwi paiwi teisa nongkhorwi norok bai malainai. So, guys, finally chwng Tripura Gramin Bank ni nongkhorwi phaikha. And kam to chaliya ha jaga o. Just tabuk haino iko bike showroom bo just kisa tei nai tongo. Norok nugwi mankha na. O kwbangma no bike rok sok paijak, norok iko. আছে, আপনার ডকুমেন্ট আছে নি? না, না। কার লাগে নেবেন? নিতে পারবেন, ঠিক আছে? And mo wngkha Hero showroom ni wngkha. Omo wngkha Hero showroom Telamora ni. So norok o jaga phaiwi bike rok buy khaiwi mano. And just chwng haino nai naikha o jaga o bomo hai design rok sapai. So ang chwngno and ayang o wngkha, ayang o Telamora ni main. So somoi naikhe suluk khaima kha hwnkhe khainai and so finally dolok bike nailai tonglaio, and yang o dara achukjak bike saka o. So, mo bike no actually mane hamjak khna ang uansuk naimani. Mo Hero ni. So, Xtreme 160R. Ha? Xtreme 160R. Xtreme 160R. আর এটা, ha? Bo da? Bwskango motamuti naithokno norok nukma khna, naidi. এটা নেকেটটা কত করে? নেকেটটা দেখতে হইব আমার। এমনি কত পড়বে? এমনি 1 লাখ? 1 লাখ হইলে, আয়েন না, ভিতরে আয়েন, আমি কই দিতেছি। ভিতরে না আইলে কইতে পারতাম না তো। So, norok nugwi mankha na chwng tak Hero showroom o, and yang ang norokno kwbangma phunuknai bike, scooty rok. Naidi, kaham kaham berajak. Actually, mo bike ni ungklok, naidi norokno naithokjak. So, light rok hwnkhe hwnkhe kisa mane ungklok ni je light to kisa titiya mane naithokya hai wngjago ang. Omo hwnkhe Hero Super Splendor. And tam nwng twinya da, bike twinya da? Ha? Bike twinya da? Ha? Iya.